awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, Shaˍ ma Esther hpehꞈ ve yoˬ. Taˍ kehˬ jaˇ ve shinˉ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve, Zoom htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teˇ geh g'a k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ geh g'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ tawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ yehˬ teˇ yehˬ te ve yoˬ ceˇ. Yehˬ teˇ yehˬ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ bawehˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te keu ve yoˬ. Awˬ bawehˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ bawehˇ teˇ maˬ te ve yoˬ ceˇ. Awˬ bawehˇ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkiˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te keu ve naˉ nyi le, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ bawehˇ maˇ shuˍ shuˍ te leh, daꞈ jaˇ ve awˬ hkanˇ teˇ maˬ te ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkanˇ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a shu chehˇ tcuh le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, laˬ-oꞈ, ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi ve teˇ hkanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ mehˍ k'oˆ leh, yehˬ hkanˇ oˇ ve teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chehˇ tcuh ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi nyi hk'aˇ suh ha lehˬ jaˇ ceˇ le. Nyi hk'aˇ suh ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh le teˇ haˉ htaˇ, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ ca htawˆ la ve yoˬ ceˇ. Yehˬ miˉ htawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ yehˬ miˉ hpaw piˇ leh a shu le naˍ dawˇ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ shehˆ hkeh yawˇ ve yehˬ miˉ aꞈ ca htawˆ la ve ceˇ. Htawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve yehˬ hk'aw nawˬ loꞈ la maˇ hpehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ oˇ ve shehˆ hkeh chi nawˬ ve yehˬ hk'aw ngaˬ loꞈ la gaˇ jaˇ ceˇ. Maˇ loꞈ la hpehꞈ k'oˆ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ neˇ chi shehˆ hkeh chi maˇ k'oˍ-e. Chi htaꞈ pa taw leh yehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ leh neˇ chi shehˆ hkeh lehˬ g'aˇ hteꞈ beh daꞈ ve yoˬ ceˇ. Beh daꞈ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ g'aˇ leh neˇ chi shehˆ hkeh chi k'oꞈ-e ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ pa taw leh heuˬ jaˇ naˉ nyi le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ haˉ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, yawˇ ve yehˬ miˉ aꞈ k'awꞈ ca htawˆ la ve ceˇ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ ve yehˬ miˉ chi htaꞈ k'awꞈ ca htawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ chi yehˬ miˉ k'awꞈ hpaw piˇ-a ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ shehˆ hkeh tiˉ maˇ heˆ-oˬ law ceˇ. Yawˇ geh teˇ geh neˇ suhˍ hkeh k'awꞈ shiˍ laˇ leh le, neˇ 10 hkeh yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yehˬ miˉ ca htawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, ngaˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ loꞈ la maˇ hpehꞈ. G'aˇ hteꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ chi 10 hkeh aꞈ maˇ heˆ, nawˬ aˉ hk'aw ngaˬ laˬ gaˇ ve, maˇ loꞈ la tcuh laˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ yawˇ hui chi yaꞈ sheh awˉ lawˉ htaˇ hk'e le, awˉ lawˉ teˇ haˉ htaˇ hk'e le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ beh daꞈ ve ceˇ le. G'aˇ hteꞈ beh daꞈ beh daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ le, neˇ chi 10 hkeh htaꞈ beh daꞈ ve, mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ g'aˇ leh, neˇ chi 10 hkeh kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e ve, k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ heuˬ jaˇ-oˬ. Heuˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'o, G'uiˬsha chehˇ tcuh-a ve awˬ hkanˇ geh lo k'ai ve ceˇ. G'uiˬsha geh lo k'ai leh, hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ neˇ chi 10 hkeh chi teˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hk'e caw caw beh daꞈ chehˇ ve nawˬ meh maˇ shiˍ leh laˇ ceˇ. Nawˬ maˇ shiˍ leh laˇ, maˇ heˆ leh nawˬ hk'aˬ k'ai chehˇ ve le k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ chi k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ ve yehˬ miˉ htaꞈ neˇ chi teˇ g'uiˬ maˇ ca htawˆ la mawˬ ve awˬ, nawˬ k'oˆ leh ngaˬ haꞈ yehˬ awˬ hkanˇ chi awˬ hk'aw ceh chehˇ k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ leh, chi htaꞈ pa taw ngaˬ lehˬ awˬ baˬ maˇ tawˆ la, ngaˬ ve yehˬ miˉ htaꞈ maˇ ca htawˆ la pa taw leh, ngaˬ lehˬ nawˬ chehˇ tcuh laˇ kuiˬ awˬ hkanˇ chi awˬ hk'aw ceh ngaˬ chehˇ-a ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha lehˬ yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ le yawˇ ve yaꞈ kuiˬ yawˇ te ve chi maˇ cawˇ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ, awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ ti teˇ ti ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ tcuh-a ve laˇ. Maˇ heˆ leh, daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw ceh G'uiˬsha chehˇ tcuh-a ve laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ kuiˬ awˬ bawehˇ naˉ neˬ le, bon lawˬ kuiˬ awˬ bawehˇ awˬ hk'aw ceh G'uiˬsha chehˇ tcuh-a ve laˇ. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ te ti lo chehˇ tcuh ve le? G'uiˬsha htaꞈ awˬ ti teˇ kaiˍ ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha maˇ chehˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le maˇ heˆ leh le, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ nyi le le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ tuˬ, ngaˬ hui k'ai ve, ngaˬ hui laˬ ve, ngaˬ hui caˇ ve, chi ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui kanˉ te ve, cuˇ yiˍ caˇ paˍ k'oˆ hk'e leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hpu shi caˇ paˍ k'oˆ hpu shi caˇ paˍ awˬ hk'aw lo le, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chehˇ tcuh tuˬ loˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ leh, ngaˬ leh nawˬ leh teˇ geh G'uiˬsha sheh yuˬ leh uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, nawˬ leh ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ kanˉ te ve awˬ nyi awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve le. Suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo jiˇ loꞈ e leh G'uiˬsha geh lo awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi ceh ngaˬ hui G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo jiˇ loꞈ e ve maˇ heˆ leh le, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi G'uiˬsha geh teˇ geh le teˇ yanˇ le le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ e tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ 139 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ htawˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2022 hk'awꞈ le, hk'awꞈ suhˉ nyi January ha pa 23 nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˆ k'ai tuˬ le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, ngaˬ hui g'a veuꞈ deh cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ leh le, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ maˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ lawn pui teˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi k'oˆ sha jaˇ le. K'oˆ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ g'aꞈ teꞈ tuˬ chi haˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve maˇ k'awꞈ cawˬ k'o kaꞈ, k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. K'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ la k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve, venˇbaˆ maˇ hpehˇ leh hpehˇ tsuhꞈ taˍ k'o hk'a leh ngaˬ hui kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ le. Ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh k'oˆ yaꞈ ve, dawˇ yaꞈ ve, te yaꞈ ve, k'ai yaꞈ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le ngaˬ hui te yaꞈ puiˉ ve le. Te yaꞈ puiˉ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ e leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ e leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ ve, ngaˬ hui dawˇ yaꞈ ve, te yaꞈ ve, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ kaꞈ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hpehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ ehˉ 12, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ leh hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yonˍ ve chaw hpehꞈ ve, Chi pa taw yonˍ ve chaw hpehꞈ pa taw leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ le g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, venˇbaˆ maˇ hpehˇ leh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ-a. Yawˇ te laˇ ve hk'e ngaˬ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ-a. Yawˇ te laˇ ve hk'e ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ-a. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 14 te leh 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ hpehˇ hk'a k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ shu ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ hk'a k'o, nawˬ hui ve Awˬ pa htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ leh haꞈ yuˬ leh yonˍ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh, yawˇ ngaˬ te yaꞈ laˇ ve, teˇ pawˆ tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ma, ngaˬ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˬ ve, teˇ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ gaˬ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ pawˆ ngaˬ yeunˇ hkanˍ maˇ g'a-oˬ. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ-a le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 ka naˉ 21 te 22 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te yaꞈ laˇ ve htawˇ, suhˍ pawˆ 70 pawˆ hk'a gaˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ-e tiˉ maˇ heˆ lawˬ le, suhˍ pawˆ 70 pawˆ hk'a gaˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ le g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 31 te leh 32 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, shu htaꞈ nyi bawˬ, shu htaꞈ nyi ma naˬ ve, shu htaꞈ beuꞈ ve, shu htaꞈ nyi ma zuhˆ ve, shu htaꞈ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve leh shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ-oꞈ. Shu htaꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ htawˇ baˬ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ le ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. A ma pa taw le, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw leh le, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a mawˬ peuˬ le. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ naˬ tuˬ beuꞈ tuˬ nyi ma zuhˆ tuˬ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ k'oˆ tuˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'aw le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve te tuˬ ha k'aˉ daꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ le. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve le. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 10 te leh 11 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hui hpehˇ hk'a ve k'o, ngaˬ htawˇ yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hpehˇ hk'a ve k'o, nawˬ hui awˬ pon Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hpehˇ hk'a ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o, Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ chi htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu ve venˇbaˆ, shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ hpehˇ hk'a k'o, Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh k'oˆ yaꞈ ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ te yaꞈ ve chi htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve le. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ ka naˉ ve 45 ka naˉ 4 leh 10, Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ ka naˆ ve 50, ka naˆ ehˉ 15 leh 21 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ hui mawˬ daꞈ ve, mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'a leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ yawˇ htaꞈ te yaꞈ piˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ yawˇ maˇ tawˇ taˍ le. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ viˉ paˍ hui loˍ ve awˬ yanˇ, awˬ viˉ paˍ hui tuꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ na yuˬ puiˉ ve, na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ nyi hk'aˇ suh ha lehˬ jaˇ le, haꞈ jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ coˇ yehˬ shaꞈ paˍ shaꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ le, yawˇ liꞈ maˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui ve hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh haꞈ jaˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ haꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htawˇ le yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 15, ka naˆ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve le. Na yuˬ ve htaꞈ laˇ, maˇ heˆ k'o tuˉ taˇ tuˬ htaꞈ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ le, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 15, ka naˆ ehˉ 1 te leh ngaˬ hui nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Sawˉluꞈ lehˬ Aˍmaˍlehˆ chaw hui htaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ ve, maꞈ bawˆ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ piˇ k'oˆ leh tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh Aˍgaˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ a shaꞈ ponˬ piˇ ve, daꞈ jaˇ ve nuˇ yawˬ teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve yaꞈ jaˇ peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh ngaˬ ve tawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ chi Sawˉluꞈ geh k'ai ve yoˬ le. Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ taˍ peuˬ. Haiˬ jaˇ ve Aˍmaˍlehˆ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw kaꞈ maꞈ bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ peuˬ. Nawˬ htaꞈ k'ai tcuh leh bawˆ ve maꞈ bawˆ e teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw, nawˬ aˬ ma pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ na yuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ te ve le. Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ le Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ aˬ ma te nawˬ maˇ na yuˬ ve le. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ. G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw yuˬ hk'awꞈ leh, nawˬ aꞈ kehˉ daꞈ ve chaw htaꞈ piˇ peuˬ tehꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ na yuˬ puiˉ ve chaw shonˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ ve 16 htaꞈ k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve. Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ ve hk'e, nyi ma nuˇ nehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ htaꞈ leuˆ yuˬ ve le. G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, Sawˉluꞈ htaꞈ ngaˬ chiˇ baˬ peuˬ. Yawˇ awˬ ta Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ ngaˬ k'awꞈ leuˆ yuˬ peuˬ. G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ ve chaw htaꞈ nawˬ naˍ manˇ g'a pfuhˍ piˇ tuˬ yoˬ. Shaˍ meuˍ laˇ leh le, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e na yuˬ leh te ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve k'oˆ ve htaꞈ chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Shaˍ meuˍ laˇ leh Shaˍlonˍ chu htaꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo Daˍviˆ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu Daˍviˆ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, Daˍviˆ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, Daˍviˆ geh chehˇ a ve pa taw, Daˍviˆ lehˬ na yuˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve pa taw, yawˇ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve. Sawˉluꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Daˍviˆ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve, maˇ na yuˬ k'o sho k'ai ve, na yuˬ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ chaw chi nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ veuꞈ deh tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ awˬ pon le k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yonˍ ve cawˬ piˇ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htawˇ, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon heuˆ gaˇ ve le. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ la maˇ la ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 4 ka naˆ 24 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hui lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ e tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ e chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ma k'awꞈ te tuˬ loˍ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 24, hk'e te leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ loˬ. Oˇ hk'e yonˍ ve k'o nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lawˬ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yonˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ htaˇ le, a shu yawˇ yonˍ taˍ ve awˬ hk'oˆ huˉ yeˬ leh, a shu yawˇ hkanˍ yuˬ taˍ ve hk'e kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e a sheh ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 7 ka naˆ 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ le yawˇ ve yonˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo k'ai htaˇ, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ naˬ leh suh la paˇ neˇ ve yoˬ. Suh la paˇ neˇ ve chi htaꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ awˬ lawn yawˇ shiˍ a ve, yawˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ ceˬ na e la tuˬ awˬ pon, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh leh, Yeˍsuˆ geh lo k'ai leh ca lawˬ hkawˉ tcuh ve. Yuˇdaꞈ chaw mawˇ awˬ hoˉ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ geh k'ai leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Lawˬ hkawˉ piˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ yawˇ hui geh k'ai ve yoˬ. Maꞈ poˍ ve yehˬ htaꞈ maˇ vuiˇ maˇ neˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ to hkeuꞈ tuˬ taˇ te ceˇ. Ngaˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ loꞈ la ve htaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ lehˬ nawˬ geh lo laˬ maˇ keunˍ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ teˇ peu-eˬ ceˇ yaw ve kaꞈ ngaˬ ve awˬ ceˬ na e la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'ai tcuh ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw k'awꞈ la htaˇ, awˬ ceˬ oˇ ve na e la ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw lehˬ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ le maˍ laˇ taˍ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ 17, 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ lehˬ ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve htawˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ yawˇ awˬ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ htaˇ, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Teˇ pawˆ yawˇ awˬ bon k'awꞈ lawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma lehˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ piˇ leh, miˬguiˬ htawˇ awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la ve yoˬ. Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ leh, Eˇliˇyaꞈ lehˬ ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve hk'e le yawˇ kaꞈ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ bon lawˬ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Teˇ pawˆ yawˇ bon k'awꞈ lawˬ ve le. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ awˬ pon bon k'awꞈ lawˬ ve, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yonˍ ve hk'aw lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le. Eˇliˇyaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve hk'aw yawˇ lawˬ ve, teˇ pawˆ ceh tiˉ G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ leh g'a ve maˇ heˆ le. Suhˍ pawˆ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ e leh le, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ e maˇ piˇ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ taˍ. Suhˍ pawˆ hk'a gaˬ le, Eˇliˇyaꞈ G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ e ve, yawˇ yonˍ ve dawˇ law ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Eˇliˇyaꞈ ve awˬ lawn le Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ yonˍ ve dawˇ law ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui te maˇ g'a-o, ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ-o, ngaˬ hui te maˇ g'a-o k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ e leh, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ, g'aˇ va tuˬ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ ka tiꞈ yeˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, ka tiꞈ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 117 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 2, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ leh, yawˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo htawˇ, nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ shehˍ hpaˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ leh, nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ laˇ taˍ ve, leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve, kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi lehˬ, ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha kaꞈ hk'e cawˇ cawˇ ka tiꞈ yeˬ-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon doˬ jaˇ le, loˍ ve hk'e le k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ chawˇ chawˇ htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yonˍ g'a leh g'aˇ va g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yonˍ g'a leh g'aˇ va g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chi awˬ lawn uiˍ jaˇ le. Awˬ lawn uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ a ma le. Ka tiꞈ yeˬ ve, yonˍ yeˬ ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haꞈ nyi leh g'a te tuˬ ve kanˉ g'a te cawˇ ve kanˉ maˇ heˆ le. Teˇ yanˇ le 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 ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve, yonˍ yeˬ ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve le. Daˍyeˍlaˆ jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˇneˍsaˍ shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ te taˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ lehˬ Neˍbuˆhkaˇneˍsaˍ te taˍ ve shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ oˉ k'oˍ pui ve. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ oˉ k'oˍ pui ve pa taw leh, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, G'uiˬsha Daˍyeˍlaˆ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma lehˬ, haiˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ gaˬ la chehˇ ve le. Haiˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ gaˬ la chehˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha hk'oˆ lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, chaw yaˇ chawˇ chawˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve le. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ le ka tiꞈ yeˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ veuꞈ deh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ ehˉ 14 te leh 30 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka tiꞈ yeˬ leh daꞈ ve awˬ ceˬ awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Chaw teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ shehˆ g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, teˇ g'aˇ k'o 3000, teˇ g'aˇ k'o 2000, teˇ g'aˇ k'o 1000 piˇ leh yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi hk'e te ve awˬ hk'e leh, awˬ yawˬ htaꞈ dawˇ law ve maˇ heˆ le. Awˬ yawˬ htaꞈ g'a gaˇ leh maˇ tcuh gaˇ leh heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ yawˬ maˇ ve i ve yawˇ awˬ pon awˬ lawn maˇ heˆ le. Awˬ yawˬ 50 g'a ve chaw htaꞈ awˬ yawˬ 50 g'a ve chaw htaꞈ awˬ yawˬ 20 g'a ve aꞈ kehˉ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve maˇ heˆ law le. Awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ, nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Awˬ yawˬ maˇ ve i ve awˬ lawn maˇ heˆ. Awˬ lawn uiˍ ve leh a maˇ le. A shu yawˇ g'a taˍ ve awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. A shu yawˇ geh cawˬ taˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chaw chi awˬ nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hk'a peu-eˬ g'a haꞈ ve tehꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. A shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve, g'a haꞈ ve hk'e le ka tiꞈ kaꞈ g'a yeˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. A shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ ka tiꞈ g'a yeˬ tuˬ loˍ jaˇ le. G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a kaꞈ loꞈ-e taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, chaw yaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha lehˬ keunˍ daꞈ ve hk'e le kanˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ piˇ laˇ taˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw kanˉ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ htawˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ piˇ hk'awꞈ taˇ hk'awꞈ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le, piˇ hk'awꞈ taˇ hk'awꞈ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htawˇ cawˬ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ le, ka tiꞈ yeˬ leh biˇ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ law chehˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, 31 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 23 awˬ hk'aw lo ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, ngaˬ hui 2022 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ veuꞈ deh k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui a shaꞈ uiˍ la leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ i la chehˇ ve, i la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve 2022 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma lonˉ awˬ hk'aw lo le, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, g'aˇ yuˬ k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a leuˇ tuˬ, shaˍ tiꞈ taˍ leh le, awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi henˇ k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ tuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ na yuˬ puiˉ ve, na yuˬ puiˉ ve Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le. Daˍviˆ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ yonˍ ve cawˬ piˇ. Nawˬ ngaˬ hui te maˇ g'a-o, te maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ-e leh G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ awˬ pon, awˇ maˬ teˇ maˬ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha hk'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ, yehˬ k'a hk'oˆ, kanˉ awˬ hk'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le le haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ shiˍ leh, 2022 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw veuꞈ deh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'awꞈ suhˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ veuꞈ deh leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.